Pernahkah kamu disakiti oleh seseorang dan memilih untuk tidak membalas? Hanya diam? Bukan karena kamu lemah, tapi karena kamu kuat. Karena kamu sudah belajar untuk tidak bereaksi terhadap luka, tapi justru mengendalikannya. Stoikisme bukan tentang menahan rasa sakit, tapi tentang memahami bahwa kita tidak bisa mengendalikan orang lain. Kita hanya bisa mengendalikan respon kita. Ketika seseorang menyakiti kita, menghina, meninggalkan, atau mengkhianati, kita punya dua pilihan, membalas atau melepaskan. Dan ketika kita memilih untuk melepaskan dengan tenang, tanpa dendam, disitulah mereka mulai merasa kehilangan. Orang yang menyakiti kita biasanya mengharapkan reaksi. Mereka ingin melihat kita marah, menangis, hancur. Tapi ketika yang mereka temukan hanyalah ketenangan, itu membuat mereka gelisah. Karena ketenangan adalah kekuatan yang tidak bisa dikendalikan. Dan dalam diam itu mereka mulai berpikir, apa aku salah? Kenapa dia tidak marah? Kenapa dia tetap tenang? Waktu akan membuka mata mereka. Mereka akan menyadari bahwa bukan kamu yang kehilangan, merekalah yang kehilangan. Kamu tetap berjalan, kamu tetap tumbuh. Sementara mereka terjebak dalam penyesalan dan bayangan tentang siapa kamu dulu. Kamu tidak lagi bicara tentang luka itu. Bukan karena kamu lupa, tapi karena kamu sembuh. Dan dalam keheninganmu, kamu membuat mereka merasa kehilangan yang paling dalam. Stoikisme bukan sikap dingin tanpa hati. Stoikisme adalah kehangatan yang memilih untuk tidak terbakar oleh emosi. Kamu boleh mencintai, tapi kamu juga harus tahu kapan melepaskan. Karena harga dirimu lebih penting dari pengakuan siapapun. Saat kamu bisa tersenyum dan berkata dalam hati, aku memaafkan, tapi aku tidak akan kembali. Itulah saat di mana kamu menang. Dan mereka sadar, kehilanganmu adalah luka yang tak bisa mereka obati. Jadilah tenang seperti air, tapi kuat seperti batu di dasar sungai. Biarkan mereka menyesal, sementara kamu melangkah lebih jauh, lebih tinggi, dan lebih damai. Bukan membalas, tapi membuat kehilanganmu terasa. Itulah kekuatan stoikisme.